Radio Gwe a Konfo. Mi e bari un alamala wan switi kownu ini a program A Konfo na wi sani. Mi e bari odi na nen fu Tata Obia fu Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyiman fu Tyiman, Kaba fu Kaba, Profeti fu Profeti. Mi e bari gi ala sma san tune tide tapu Radio Gwe a Konfo. Mensen, Radio Gwe a Konfo, wan probleem voorlopig, het is uit de lucht. Un go tune tapu YouTube anga Facebook, mensen. Mi e bari un alamala wan switi kownu ini a program A Konfo na wi sani. Tide wi abi abra gronkonfo, mensen. Sorry voor a laat start, 5 minuten, omdat mi ben feti nanga a radiostation, wan storing de, efu wan bigi storing, ma efu wan sani de dati mi no man sabi ete san e psa, ma wel, mi a wan taki mi kel wan pikin sani san ete anga en. Ma mi e bari ala sma odi, den wan san ben friyari, mi e bari un alamala wan switi, switi friyari. Mi e felisiteri un alamala nanga bigi, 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 a bigi friyari san un ben abi, un podo, un du san un musu du. Èn mi e bari un alamala wan switi dei. Èn den wan san abi siki, san de na at'oso, san de na oso, veel beterschap, un kon betre es'esi, lespeki nanga grani. Anga den wan san tyari un lobiwan go a sabana, mi e kondoleri un alamala anga a verlies fu unu. Èn mi e taigi un alamala. En veel sterkte nanga famiri. Mensen, tide wi abi abra gronkonfo, mensen. Yu abi ala sortu gronkonfo, a no alamala, ma yu abi wantu konfo. Verleden week un ben taki abra yorka tori. En verleden week kon mi taki en dati, ma a wiki san mi ben siki, mi ben abi wan pikin sani, wan pikin virus. Maar mi de bunbun tide baka. Ya, mensen, tapu Facebook alamala dape. Carlo Penge, Naomi, Marijke, Naomi Lodewijk, Gerald, Franklin, Orlando, Carlo Penge. Mi e bari un alamala wan switi, switi kownu ini a program A Konfo na wi sani, mensen. Un alamala, mi e bari un wan bun, bun, bun dei tide ini na a program A Konfo na wi sani, mensen. Leki fa mi taki, wi abi tide a program, wi taki abra gronkonfo, gronkonfo. Mensen, gronkonfo, yu abi na Luangu, yu abi na Fodu, yu abi a Aisa, èn yu abi a Kaiman, èn yu abi moro san mi no srefi no sabi, want un mus sabi taki konfo lai. Yu luku ini a geestelijke wereld, mensen, mi o taigi yu ini wan sani, wan sani ya. Geestelijke wereld bigi. Èn yu abi ala sortu makti. Yu no abi wan makti, yu abi verschillende makti. Makti san son leisi yu e denki taki, hei, pe den kmopo, ma den de. Na leki, yu abi a Aisa, Aisa Fodu, a Luangu, kon mi luku efu wan de san kan kon na ede ete. Dati na den dri san mi sabi, you know. Ma wi o bigin na Aisa. Mi o bigin anga den dri disi, a Aisa, a Loko, nanga Aisa Fodu. Ala den disi, den posu na tapu wan sneki den de, den posu na wan sneki. Daarom yu abi furu, furu sma san e frede wan dagwe. Ma un mus sabi, a no ala dagwe na konfo, a no alamala. Un no prakseri taki, ei, mi si wan dagwe, ei, na wan konfo dape, na wan fodu of na wan aisa dape. Nee mensen, a no alamala, a no alamala. Son sma prakseri na alamala, ma a no de so. Of a Luangu of disi, a no de so mensen. A no de so srefsrefi. Omdat san ede, dan yu de so taki ala sneki, leki ala dagwe abi wan, ala dagwe taki san de na wan fodu, na leki ala libisma wan fodu e bari na den tapu. Wel, ala libisma abi konfo, ma no ala libisma abi fodu na den, san e bari na den koko, mensen. Na dati na wan verschil san mi wani tyari un kon meki un sabi taki a no ala dagwe si na wan konfo. Ma a no bun fu naki den dagwe disi, omdat san ede, dagwe no e du noti, no e beti sama. No e beti sama. Oké? Dagwe na moro furu yu e si den, den waka rustig of den de a sei pasi rustig. Want di mi kweki kon tapu Pontbuiten, dan yu kan waka kon tapu a dan, yu e si wan dagwe sneki a seisei. Of e go ini a busi, of meestal den fa den kon a seisei, mi no sabi san ede, den kon tapu a dan. Ma na so. Te wan Aisa, leki mi kon taki te wan Aisa na e waka tapu wan dagwe. Te wan Aisa e bari tapu wan sma go, e bari tapu wan sma, dati betekent a pisi tori dati, a posu pe a ben de, a dagwe, a no de ape moro. Èn a e waka tapu a dagwe dati moro, ini a ten san a libisama a de a libi. Te a libisma dede, dan a e gwe baka tapu na a dagwe baka. Ma altijd un mus sabi te wan konfo e bari tapu koko, un mus sabi a mopo fu en posu kon, èn en posu now na yu posu. Un no meki a posu dati noiti taki omdat zijde a sani disi de so taki furu sma e prakseri te konfo bari a ede, en dat is het no. Yu na en posu now. Yu na en posu. Pe yu e tan, pe yu e sribi, dape a de. Eenmaal 24 uur. A no e gwe, a no e du noti. Yu no firi en, yu no sabi tak' a de eenmaal 24, ma a de eenmaal 24 uur. En tan pe no de moro pe a ben de. Na te yu no de moro, dan a e gwe baka tapu en presi, mensen. Daarom te wi e si wan sma e dansi a fodu of a aisa, yu mus luku bun, en skin e lolo leki wan sneki, te a sneki de tapu a gron, fa a e lolo. En so. Son leisi yu kan si en, en heri skin e drai helemaal. Helemaal. Son sma te den kisi a aisa, dan gewoon den si den dansi gewoon na wan fasi, anga den futu e waka, e go stik, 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 bai. Yu sabi toch? Ma te a lala lala, a kon lala lala tapu wan sma, dan yu kan si srefi taki, son leisi a man e kan go domen srefi lontu a posu fu a tenti, drai en heri skin lontu a posu leki wan sneki. Dati na lala a man dati e kon. Mi si en kaba, èn mi o taigi unu a sani dati moi fu si, te den man e dansi, te a Aisa e dansi, a Aisa fodu, anga fodu, bika yu kon, den man e taki fu Aisa fodu, anga fodu, yu abi Aisa fodu, na dati betekent den tu man dati e waka, Aisa nanga fodu, den tu e waka. Dan yu abi gewoon a fodu. Mensen, èn dan yu abi na Aisa, èn dan yu abi na Luangu. Wi o taki mi e taki pikinso bruya, ma a no bruya na, omdat san mi wani meki un sabi san na den konfo disi. You know, den na den belangrijkste konfo san wi alamala san sabi taki konfo de, un mu sabi den konfo disi san mi kari nen, na den belangrijkste konfo ini wan konfo belangrijk, ma den man disi na den top belangrijk wan, omdat zij de, un mu sabi taki ini wan sani san wi e du, wi e trowe den doti, wi e waka, èn ini wan konfo e waka tapu den man disi. Yu e ferstan? Omdat zij de, den konfo disi e tyari ala hebi san yu e trowe, den tyari gwe. Daarom te yu e go wasi wan watra, yu mus altijd teri a doti. Yu e teri na mama, na papa fu a doti. Yu no kan go tapu wan doti dan yu no go teri den bigi sama disi, omdat zij de, a den sma disi yu o snapu, yu o trowe a watra. Dan yu abi fu gi den grani, aksi den grantangi, grani, fu efu yu kan trowe a watra tapu den, efu yu kan trowe a dringi, of yu kan poti so, so, so. Yu abi fu aksi den, yu abi fu teri den. Disi na den belangrijk wan dati wan obiaman, wan obia-uma mus sabi fosi a tyari wan libisama go snapu tapu a doti fu du wan sani. Yu abi fu teri den. Efu a na trobi san yu e gi en, san yu e poti a doti, efu a wan kokopemba, efu a na wan blaka biri, efu a wan orshade, efu a wan Florida water, pardon mensen, ofu wan pemba, yu e trowe gi den, a no trowe mi e trowe, mi bedoel, yu e poti gi den, lespeki nanga grani. Son man prakseri taki, ya, san ede. Èn yu abi wan trawan san yu mus teri tu na a leba, mensen, ma wi o taki abra a den goron wan. Un mus sabi taki na Aisa a gron konfo disi. En na mama, en na papa fu ala den konfo. Dan yu abi na nana tata. Toch? A begrip fu a Aisa toch, mensen. Yu abi, kon mi poti so, yu abi wan bere, toch? Dan ini a bere, toch, te mi e taki bere na famiri, toch? Dan yu abi Aisa. Yu no abi wan, yu no abi tu, yu no abi dri. Yu abi verschil, yu abi wan aantal de. Maar, san mi o tyari kon gi unu taki, yu abi Aisa, dan baka den Aisa, dan yu abi den tra konfo. Yu abi Aisa fosi, na baka de, dan yu abi den tra konfo. Aisa fesi. A so a de, Aisa na fesi, altijd na Aisa. No lasi yusrefi taki, no teri na Aisa. Yu mus teri Aisa. Leki fa yu e teri na Tata, a so yu mus teri Aisa tu. Mensen. Aisa na wan konfo san un mus sabi, no e wroko. A no abi sabi. A no taki a no abi sabi, mensen. A Aisa no e wroko leki o kon o du wan wroko gi wan sma. Nee. Aisa en taak moro furu na fu gi boskopu gi a famiri. Dati na en taak, dati na en bigi sani, gi boskopu. You know, en a no kon taki so, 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 no, en o kon taki abra, luku so e psa ini a famiri, dati e psa ini a famiri. Of e tyari wan boskopu kon gi taki luku, yu mus du so, yu mus du so, yu mus du so, leki asiboi. Dan o kon sori taki yu mus go du dati so, yu mus du so, so, yu mus du so, so, so. Meeste geval, a e kon leki wan umasma, wan owru frow, son leisi leki wan yongu frow tu, ma meeste geval a e kon leki wan owru frow. Èn a o bari tu, efu yu e du wan sani, efu yu e du wan sani verkeerd, o kon dan o bari. O taigi yu tapu san yu e du, of yu mus du so wan sani. Kande yu kisi a boskopu wan leisi, o tyari go sori a boskopu wan leisi, dan tyari en so baka tweede leisi. Yu no meki a sa derde leisi, want a derde leisi dan o strafu yu hebi. O strafu yu. Oké. Yu kan si na Aisa benga leki na kabra. So wan fasi. Bika den tu dati na den sani dati den du nomo. Oké. Èn dati na wan, dati den boskopu fu a sma dati mu gi en bun, hè. Den boskopu fu a sma dati altijd, te yu o si a sma dati, yu o si en altijd na wan presi pe yu ben tan, of ben lon ben go na famiri, yu o si en wan famiri oso, èn yu o herken a presi direct. En daarom te yu e tyari go si den sani disi, go si taki pe a de, yu o si altijd yu o de na presi na oso dati, en yu mus altijd herdenki en membre taki, te mi si so wan boskopu, mi mus de altijd scherp, betekent taki yu mus luku ini a boskopu dipi. Want te a tyari a boskopu kon gi yu, a no zomaar a tyari a boskopu, a tyari a boskopu bika na wan dringend, na wan ernstig sani, san yu mus sabi, san yu mus du. Of o tyari wan sani fu a famiri srefi tu, san yu mus go piki a famiri. Ma yu sa koti even taigi wan sani. Te yu kisi wan boskopu fu wan sma, a no trobi suma, ma yu sabi taki ei, na so wan sma, na a sma dati a boskopu dati na sma. Mi e begi unu, un go gi a sma boskopu. Un no hori en taki, no, mi no go, want a sma dati de so, a sma dati kerki, of a sma de so, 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 a sma no e bemoei. Nee, go gi a sma boskopu, omdat zij de, efu wan sani psa later, dan yu no firi, yu no go firi wan fasi, yu no go firi schuldig, omdat zij de yu no taigi a sma. Want efu yu ben taigi a sma, dan kande a sma ben opo go du san a mus du. Ma te yu no taigi a sma, dan a sma no sabi, en dan yu o firi falo schuldig, omdat zij de, a boskopu a no fu yu fu hori. Te konfo e gi sma boskopu, a no fu yu fu hori, na fu go gi a boskopu doro efu te yu kisi wan boskopu fu wan tra sma. Daarom un mus sabi a sani disi. Gi a sma, a no trobi suma na sma, gi a sma, a no trobi efu a sma na kerki, disi leki fa mi taki a fesi, gi a sma. Dat betekent, yu ati, yu krin yu ati. Yu sabi toch, yu no abi niks te maken nanga a sani dati. Dati na pisi tori dati. A leki fa mi e taki fu a Aisa, o tyari go ini wan oso, yu mma oso, yu tante oso, wan oso a pranasi. En altijd te yu o si a Aisa e kon, na ini a oso dati o sori. Yu o si yusrefi dape na oso. Winsi yu no si en, ma altijd te a boskopu o kon, yu o si yusrefi yu de na oso, yu e du wan sani, yu e taki nanga wan sma of so. A kan de wan famiri of hoe dan ook fa a boskopu kon. Dan yu mus sabi taki na mama seni a boskopu gi mi, mi mus opo, mi mus du san mi abi fu du. Dati na a pisi fu na Aisa bere. Oké? Daarom a sani disi dan a falo sani tu, un mus sabi tu taki. Son leisi, sonten, te sma e du, te sma mus du stori, dan son leisi den e suku a Aisa. Meeste geval den suku a Aisa, omdat zij de, a Aisa kan lusu a tori gi den, of son leisi a Aisa a fu kon wasi den sma. Of a sma. Dan son leisi dan a de so tu taki a Aisa de. Moro furu yu e si te sma e gi prei son leisi, te a Aisa prei, dan yu e si kande wan Aisa doro, of son leisi yu no si a Aisa. Dan a no taki, un no mu luku a sani so taki, ei, yongu, a Aisa no de, Aisa, nee. A sma san e gi a prei, kande Aisa no e bari na en koko. Ma kande wan sma ini a famiri de a lontu, dan a doro waka doro. Ma un mu luku bun son leisi, vreemde sma kan de ini a presi, kan kon dansi Aisa, maar a no kan de son leisi a na Aisa. Son leisi a wan man, wan tyiman kon prei Aisa, kon dansi Aisa tu. Daarom a de bun fu a obiaman mu sabi precies fa a e lon a prei, èn te a si, a mu luku a prei bun, èn a mu luku fa ala sani e go, anders dan yu abi sma o prakseri, ei, na wan Aisa bari dape, ma den skin Aisa bari dape. Oké? Dati na wan fu den sani, omdat kon fu, kon tyiman lobi fu du fu prei. Kon mi taki a no ogri. Den man lobi prei. Na prei den prei. O, son man e prakseri na pori wan prei. No, a no pori. Na prei den kon prei. Yu mu sabi fa yu e handel a sani dati, dati na wan belangrijk sani. Fu mi sabi toch, son man e prakseri, ah, den man kon pori a prei. No, den man no kon pori a prei. Den man kon prei. Ma in elk geval, A Aisa toch mensen, meeste geval efu wan Aisa e bari tapu wan sma, a e kon altijd tapu a sma èn a e sori a sma san a mus de. Meestal yu e si son leisi a e aksi fu wan kratafra, omdat zij de, a lobi a sani dati, you know, fu sidon nyan anga moro furu anga famiri. Wan Aisa na leki fa mi taki, baka en na ala den konfo. A e tyari ala den konfo na en baka. A lobi de anga famiri furu furu. Daarom yu o si wan sma san Aisa e bari den koko, den lobi famiri gevaarlijk. Famiri na ala den, ala sani fu den. Ala sani. Iniwan sani a sma de ape, iniwan sani de a sma e go yepi, a libisma e go yepi. E du so anga, du so gi famiri, dati famiri. A pisi tori dati na Aisa maniri a abi. Mensen, na Aisa maniri. Èn son leisi yu abi sma san e misbruik den son sma disi, omdati na a bun ati fu a sma disi, dan den sma, dan den tra libisma, tra famiri e go e meki misbruik fu den sma disi. Oké? Daarom son sma un de voorzichtig. En sonten son sma no sabi dati Aisa e bari na den tapu. Oké? Want a de, ma a no e sori ensrefi. Kande noiti a sori ensrefi. Ma a de anga sma. A de anga libisma. Sonten a de so taki den sma kisi boskopu, ma den sma no e hecht densrefi aan tapu den sani dati, na wan sma mus kon taigi den taki luku so, so, so psa. Oké. Dan mensen, dati na a pisi fu na Aisa, a Aisa gronkonfo. Dan wi o go abra a fodu. Yu abi fodu ini ala sortu fasi, mi yere. Mi no sabi. Mi o taigi un san mi no sabi, èn mi o de plain anga unu, omdati a no ala san mi sabi. San mi sabi, yu abi fodu, gronkonfo, èn den man dati, toch mensen, mi o taigi tu, no e wroko tu. Den no e wroko. Sonten so a kon taigi yu wan sani. Ma meeste geval den man dati na wan konfo san, pardon, san a de na ensrefi rustig. A e sori sani son leisi, ma sonten a de gewoon. Èn a no e dyugudyugu na ini noti. Noti, noti. A de fu en, en na tyari, a e tyari sani gwe, go trowe. En na a hebi a e teki, na bun a e teki, a e tyari gwe. A man dati na wan konfo san no man tegen bepaalde sani efu a e tyari yu. Efu a e bari a koko, o sori krin taki mi no man nanga disi, mi no man nanga dati. O sori plen. Èn den eigenschappen fu a man dati den man e taki, den man e kari trefu, toch? Na a leisi, anga ayun, dati na a wan fu den, anga a smoko sani. Pardon mensen, dati na wan fu den trefu san mi sabi fu a man dati. Èn a man o sori plen taki te yu trowe sani tapu a doti pe a e waka. Want un mus sabi, pe yu e tan, a dape a man e tan. A man de tapu a prasi, a man e waka tapu a prasi. A man abi en oso tapu a prasi. Dan yu no kan go dan e trowe aleisi watra tapu a dyari, of trowe aleisi tapu a dyari, of trowe wan tra sani de tu, a sopo watra. A sopo watra na wan de tu, mensen. Yu no kan trowe sopo watra tapu a dyari. Yu kan trowe, ma yu trowe wan presi nomo, yu no trowe ala sei fu a presi. Luku, aleisi watra tu. Yu kan trowe aleisi watra tapu a prasi, ma yu no trowe ala sei. Èn a tra sani tu na faya. A no man nanga faya tu. Yu kan begrijp, a smoko a no man nanga faya, no. Yu no kan tapu yu dyari, yu no kan bron doti ala presi tapu yu dyari. Yu abi yu vaste presi taki, oké, dape mi o bron a doti, a dape mi o bron a doti. Yu no go bron dati so a heri presi, no, mensen. Efu yu koti gron of wat yu du, te yu o kon bron a doti, yu mus seki a doti fu taki luku so, so, so meki a man gwe. Efu a man dape, dan a o gwe wan bigi, bika mi e taigi wan sani, ini wan presi, wan fodu de. Te mi e taki presi, te yu de a busi, te yu de a tapu yu dyari, of pe yu de. Fodu de. Kande a no sori ensrefi, no, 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 kande a no de. Ma den de. Den bigi sama de, daarom mi e taigi unu sani, unu libisama. A no san san yu kan si anga yu ai, a dati de kaba tapu a grontapu. San san yu no man si anga ai, yu no man si. Dan sonten, sonten, yu no mus go taki a no dape. Yu no mus go taki a no de. Wan san de a lontu, san no de a lontu, mi no sabi. Ma sani de. Èn konfo abi makti, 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 makti. Makti, moro makti de, mensen, kon mi poti en so. So mi e prakseri, ah, na a makti dati wan, nee, a zijn meer machten. Leki fa mi taki, a fodu o sori. Èn te a sori wan sani, son leisi a kan kon meki yu si en, yu si a sneki, efu yu trowe sani tapu, efu yu morsi a presi, o kon sori kon bram. Wan pikin fyosi of yu o si en, of suma dape tapu a dyari, tapu a dyari, o si a man dati direct. O sori. Of te a no sori so, la, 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 la. Dan o kon ini, dan o tyari wan boskopu, seni wan boskopu kon ini so. Bam! Luku so, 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 yu e du so, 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 so. Yu no mus du en. Te yu no arki san a man sori yu, dan yu o kisi problem. Want a fodu na wan konfo san no wan libisama mus meki spotu fu en. Daarom a man dati, a konfo dati de rustig. Efu mi taki a de rustig, a no e dyugudyugu. Ma no meri en. No meri en, no afrontu en. Omdat zij de, efu yu go afrontu na a man dati, dan yu mus sabi taki a strafu dati san yu o kisi fu a man dati. Te yu go begi en, winsi suma go, winsi obiaman go begi gi en, go begi gi yu, tapu yu nen. Dan yu mus sabi taki, efu a wani yere, a yere. Efu yu wani go dwengi a man, of yu o du san san fu meki a man yere, yu meki wan bigi mistake. Want a man no yere, mensen. A man no yere. A man no yere, a man no yere srefsrefi. Omdat zij de, te a man e warskow yu, a man e warskow yu wan leisi, tu leisi, a man e warskow yu wan lo leisi, dan a man e sori tu a fasi. Toch? A man e sori a fasi. Dan efu yu tranga yesi prei don, a man e kari don, yu sabi toch, no neem mi kwalijk, ma na so mi e si en. Want efu yu si taki wan konfo kon, wan sani kon, kon de luku so, so, yu no mus du en, bika mi e waka dape, mi e so, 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 so. En heri mi, yu mus luku, yu mus poti yusrefi ini en su, dan yu o si fa a de. Ma yu sabi sma tranga yesi toch. Yu sabi sma tranga yesi. Dan efu yu arki en, dan ala sani go rustig. Ala sani go gewoon. Ma te yu no arki en, dan a o gi problem. Na leki te sma teki kon mi poti en so, owru tapu den, dan yu mu sabi taki efu yu no du en sensi san yu mus du gi en, son leisi yu kan raak in paniek. Maar efu yu teki a stap direct taki, ei, yu kiri en, yu go beri en direct, du ala sani, beri en direct. Beri en, no trowe en, beri en. Daarom iniwan meti san yu kiri of san yu du, gi en wan beri. Yu no abi du bigi, just beri en taki ba, pardon. Poti a ondro doti. Te yu du dati, dan yu no abi problema. Bigi problema, kari yu no abi problema, o waka kon sori taki luku yu du so, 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 ma yu kan du so gi mi ete. Of o kon taki o baa tapu yu ete. Ma te yu no du noti, dan yu abi problema. Want meeste gevallen, leki fa mi taki a fesi kaba, taki dagwe na dagwe, den no e begi, den no e beti sama, den no e waka kon èn den opo den tere suku fu beti yu, den no wani a taa rustu. Yu si wan lo sma e kweki den tu. Fanowdu yu si wan lo sma e kweki den, a ben na ini den oso, na dagwe den abi den oso. Dan yu kan si dape taki a no ala dagwe abi konfo na den tapu. Yu ferstan? Di mi ben go a vakantie, ya, dan mi meki foto anga wan. Mi denki, hè, of mi meisje. Mi meisje teki foto anga wan. Ma a konfo no e tapu a dagwe dati. Èn a man no e beti, want efu a man ben beti, no ben man hori a man. Efu a man de wan giftig sani, no ben man hori en. Ma yu si dati a man na rustig. Daarom te yu si den man disi, libi den. No teki wan tiki taki yu o sukusu, libi den. Winsi a no wan feri wan, wan konfo wan. Just libi a man fa a man de. Omdat zij de, te yu go e trobi wan dagwe, mensen even, mi kiri wan sani even. Te yu e go trobi wan toch, mensen toch, dan yu mus sabi taki a problema san o miti yu, toch, want soms man prei gevaarlijk gangster, hè. Dan yu mus sabi yu o kisi bigi problema. Gronkonfo, a fodu, toch mensen. Na wan konfo, leki fa mi taki, o sori efu yu afrontu en. O sori kande te yu e du wan lawtu, ma den man dati na strikt gewoon a man de fu hori baka gi den tra konfo èn du den wroko san a musu du ini a achtergrond. Den man disi na achtergrond. Te den man e taki, dan mi e go baka tapu a trawan, a Aisa fodu. Yere den man e singi Aisa fodu. Dat betekent, na wan gronkonfo, na den tu man dati e waka samen. Mi fergiti fu kari ete wan gronkonfo, dati na a gronwingi. Mensen, a gronwingi na wan konfo, wan ingi san e waka nanga wan fodu. Yu sabi toch? Ma dan mi o kon baka tapu a man, ma wi o go doro nanga Aisa fodu, want a gronwingi na wan belangrijk, wan gevaarlijk belangrijk wan. Wan gevaarlijk belangrijk. Ai. A Aisa fodu, na wan Aisa, den man e taki, kon mi no taki san pe. Wan Aisa fodu na wan fodu nanga Aisa, den tu man dati e waka samen. Den tu, na den tu mati. Na leki fa yu abi a bakru nanga yorka, a so dati den tu man disi e waka. Dan mi e taki Aisa fodu. Dan son leisi te yu si a man e bari tapu wan sama, e kon e dansi, dan a man e dansi leki Aisa, a e dansi leki fodu. Yu sabi toch? Den man dati na den konfo disi, den tu konfo disi te den de samen toch. Na a gevaarlijk fu si te den dansi èn leki fa mi taki den man disi no e du noti. Den man na gewoon, den man na baka, den hori baka èn gi baka tori san den mus gi, gi advies, kon poti en so. Oké? Meeste geval, te den man disi e bari tapu yu, yu no abi fu du furu. Den no e aksi furu sani fu du. Son leisi den man no e aksi neks, neks. Oké? Neks, neks. A enigste wan san lobi prodo, na Aisa. Yu sabi toch, Aisa. Na Aisa lobi gowtu. Ma no taki dati yu mus go poti duizend, duizend sani na yu anu. Nee mensen, mi si fa yu si a sori wan boi fu weri, of wan moi keti, wan gowtu keti, of wan seigi fu teki wan linga, toch? A so. Ma son sma e prakseri, mi bai disi, mi bai a heri kowsu smeti poti na mi anu, of poti na mi neki. Nee mensen. A man de mi kan a ben lobi taki, a man si en wel, a leki a kerstboom e poti na yu skin. Maar in elk geval. Den man, mensen, oké, wi o de bati dape. Ma mensen, mi o taigi wan sani. Den konfo disi, yu abi fu teri den na fasi. Den no kon na yu kon e aksi sani leki fa den tra konfo e kon taki den abi so, so, so. Den moro furu yu o si den kon rustig, no sori wan sani. Èn moro furu yu o si den wan lobi weri den krosi. Den Yapanese krosi, den Yapanese pangi. Yu e si den, den tai den ede. Dati a den konfo disi, mensen. Den man, den konfo disi, den gronkonfo disi, na meeste geval na konfo san yu no si den bari kon. Brr, brr, brr. Leki fa a Apuku, a Kromanti, a Ingi, a Busingi, den man disi, a Kantasi e bari kon. No, den man disi, te den man disi kon, meeste geval yu e si den kon, den de fu den, son sma yu e si te den kon den bari lelele, son leisi a no lelele, na son leisi a wan tra sani bari lelele. Pardon mensen, want meeste geval. Den fodu, den no e meki bari. Den kon, den dansi. Yu sabi toch? Den kon, den dansi. Yu no yere, trutu konfo, trutu fodu. A yu sa fodu. Den o kon dansi, ma un no meki grap, den taki. Den abi den tongo, den taki. Den abi den tongo, den taki. Tongo den taki, den taki bun tongo. Èn te den taki, yu o yere altijd a dyesi den gagu. Oké? Den gagu. Ma na so den taki. Ma te yu yere den, te yu yere sama e taki den kisi fodu, dan den bari lelele, lelele. Mensen, a lelele dati, luku bun san na lelele dati. Mensen, a no wan fasi, yu abi wan problem, yu abi go luku san e psa nanga yu. Yu abi go luku san e psa nanga yu. Mensen, yu abi go luku san e psa nanga yu. Wan sani no de bun. A no taki mi e lafu a konfo. Mi e lafu na a sani san e bari tapu den e prei fodu. Of prei Aisa fodu. Mensen. Omdat meeste geval, leki fa mi taki a fesi, meeste geval, yu e si te Aisa kon, Aisa kon dansi. A kon dansi. A e dansi, a e poti en anu na en baka, a e dansi, a e wai en skin so. Na a fodu te yu si a kon a dansi, meeste, te a man dati e kon a fodu, e kon a fodu, a e drai en skin. A so a e dansi. A so a e dansi, wan fodu. Ma te yu si wan fodu fadon a doti, te den man prei a fodu, wan problem de. 100% wan problem de. A sma dati opo, te a sma opo go luku san e psa nanga en. San e psa nanga en, efu na wan fodu trowe, of wan tra sani trowe. Wan son leisi, sma e prakseri taki, te wan fodu bari tapu wan sma, dan a sma fadon, dan na a fodu fadon, na a fodu. Son leisi a no a fodu, son leisi a wan sani san kon prei gi fodu, ma wan bigi problema de ini a bere, san den sma, of san de tapu a sma, san musu kon seti. Oké? Son leisi a kan de so tu taki a wan kiri fodu, ma meeste geval, wan kiri fodu no tyari sani so kon gi a sma tapu wan prei. Nee. Tenzij efu a wan famiri prei, pardon, mensen. Efu a wan famiri prei, a no o kon so tu. A no o kon so tu. No. A no o sori ensrefi so. Bika sama sabi a fesi kba taki a kiri fodu de ini a famiri so. Dan a no o kon so, kon taki sma e taki o kon si syen. No, no, no. Fodu no e gi syen so. A syen san a fodu e gi yu, a o gi yu ini yu oso. Tapu yu dyari. A no syen yu si, a e sori ensrefi. Ma tapu wan prei, a no o sori ensrefi so na a fasi. No. Na bonu kampu, te a obiaman, a obia uman kari en kon, dan na so wan fasi a o waka doro. Te a waka doro a o fadon, bam. Te a obiaman kari en, obia sabi fa a kari en. Te a o kon dan a o fadon, babab. Dan te a fadon so babab, dan obiaman o taki, obiaman o taki en, dan yu o si a waka, dan yu o si a waka, o go leki wan siteki tapu a doti. Dan un du san a du. Dan te a du so, dan a obiaman taigi en taki o bosnapu, dan o so bosnapu. Mensen, a so a sani dati e waka. A so den tori de, mensen. Moro tori de fu a man dati. Te, mensen, a konfo tori na wan switi tori, a konfo tori na wan bun sani. Te yu e poti koko na fasi, te yu e bribi tranga na en tapu, dan yu sabi. Ma no go suku sani san yu no sabi, san no de nanga yu. Omdat zij de, efu yu go du dati, yu kan wiki sani, yu kan kari bakru kon na yu tapu, yu kan kari bakru, mi no e taki ogri sani, want libisma lobi taki bakru ogri, nee. Yu kan kari bakru kon na yu tapu, èn dan yu go abi mama probleem. Of san sama poti a sribi, san sama drai krabasi kba, dan efu yu go wiki den sani disi, dan yu o abi mama probleem. A daarom yu mus libi ala sani leki fa a sani de anga yu. No, solanga yu pikin no e trobi, solanga sani libi san so. Leki fa mi taki fu Aisa. Te yu Aisa, efu Aisa no e bari yu tapu, libi en rustig. Daarom a belangrijk sani de san mi e taki altijd gi unu taki, libi anga yu firi. Toch? Te mi e taki libi anga firi. Efu wan dei yu opo, zomaar yu doro na wan wenkri, yu si wan moi sani, wan moi pangi, wan moi krosi. Yu ai fadon na tapu, yu fadon verliefd, dan leki fa yu e fadon verliefd tapu wan manengre of tapu wan umasma, a so yu fadon verliefd tapu a krosi. Dan mensen, bai en. Want te yu o si den sani disi, yu abi altijd moni ini saka. Of yu o feni wan fasi fu go bai en, yu o go bai en. Yu mus bai en. Yu no mus gridi srefi. Omdat zij de na konfo a fodu, a Aisa fodu, a Aisa sori so wan sani. A lobi en, a wani meki yu abi en, meki yu weri en. Mensen, daarom a de so belangrijk tu te den man disi de nanga yu, toch? Yu altijd abi wan fasi fa yu e libi. Altijd yu si sani tra fasi fa wan tra libisma e si. Te mi e taki dati, den konfo disi na moro furu rustig sma. Den lobi prisiri, den lobi lafu. Ma te den mandi, dan den mandi. Un ferstan? Te den mandi, dan den mandi. Dan den e si. Moro furu den sma disi, den e tiri. Den e hori sani son leisi. Ma te a kon son leisi, dan den o panya priti ala sani poti a dorosei, poti a doti gi yu. Dan den o taki ala sortu sani gi bla, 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 bla. Ma den o aksi srefi, fa dati kan dan, fa disi sa, fa dati sa, yu no ben taigi mi noiti disi, ma. Ma leki fa Aisa, anga fodu, nanga Aisa fodu, e tyari boskopu kon gi, e sori sani, ma yu tranga yesi, yu no e luku a prasi, yu prasi doti, ala sortu sani, yu e tyin en, ala sma e kon tapu yu, den e prasi dya tapu a presi, du ala sortu sani tapu a presi. Dan a man, den konfo disi e sori den sani disi, want ala den disi, den alamala o sori den sani disi, dan yu no a trobi. Yu e tan tapu a presi, watra e sidon tapu en, disi e sidon tapu en tapu a dyari. Yu a krosi e anga dape tapu a gron, yu a pap, ala sortu sani, ala sortu sani ini yu oso, a no tapu a dyari yu wan, ini yu oso, ala sortu nonsens e sani ini yu oso tu. Want un no prakseri taki na ini a dyari wan a man e waka, a man e waka ini yu oso tu. Dan efu yu presi doti, efu yu oso doti, yu o firi en srefi, leki libisama, leki konfo, taki dati no man. Ma sonten, sonten a no yu san konfo e bari tapu, e doti a presi, na wan tra sma kande, na yu masra, na den pikin fu yu. Dan yu now musu taki anga den. Yu musu taki anga den, èn sori den taki luku soso un no mus du. Want yu e o firi a sani, yu o firi en, bika yu o kisi den boskopu dati. Dan yu abi fu taki anga den. Dan yu abi fu sori den. Taki luku so, yu no mus du so, yu no mus du so. Un no mus pisi so, yu no mus trowe so, yu no mus trowe disi tapu a dyari, yu no mus spiti tapu a presi so, ma sabi someni sma lobi spiti, spiti, spiti ala presi. Yu e sibi doti, yu e sibi en gi a doti, doti a yu fesi mofo doro, yu e trowe a doti trowe tapu a dyari fu yu. Ala den sani disi toch, mensen. E tyari, mi no taki fuka. Ma o tyari siki kon gi yu. Yu o kisi problema. Taki sani o psa anga yu, yu futu e hati, anu e hati, ala sortu sani, bere bigi, bere bigi, hati so, ma ala sortu sani. Yu yesi, ati, ala sortu nonsens o psa nanga yu. Dati yu e go a datra, datra no sabi san e psa nanga yu. Dan now dan yu o kon now dan yu e taki a birman du, birman du yu, birfrow du yu. Ma na yusrefi e du yusrefi. Yu ferstan? Daarom, un mus sabi den sani disi, na tyinkyin sani de san den gronkonfo disi no man nanga tegen. Ma a no taki a bigibigi sani, no. Na dyari tori nanga oso tori wan. Den man disi de. Èn te den sani disi e go bun, ala sani o go bun. Den man disi no e val yu lastig a neks. Neks, neks. Èn yusrefi leki sama san a konfo a fodu of a aisa fodu o sabi taki ei, yu si o firi, yu o firi, a dyesi, yu no de a wan wan, yu e si disi doti, dati doti, taki, yu o krin a presi, du disi, kon du disi. A dati a den man disi, mensen. Dan wi o go, dan mi o tyari un go baka na a belangrijk man disi, a no belangrijk, a man disi san e du sani. Na a gron konfo. A gron konfo disi. Den kari en, a nen opo e gi mi ete. Gron. Mensen, a nen kon. Ma na wan ingi san e waka nanga wan fodu. Oké. A man dati, toch mensen. A verschil fu a man disi toch. A man disi no e wroko, toch? Ma a man disi tyari makti, tyari sabi. Mensen, mi e suku meki a nen kon a mi ede baka, te a kon dan mi o taki a nen fu en. A man disi toch, mensen, na wan gron ingi. Ai, wan gron ingi. Dati na a nen fu en, wan gron ingi. A gron ingi toch, mensen, na wan ingi, na wan fodu. Den man dati e waka sama. A man disi, den man taki fu san na be, ma mi no taki san den man taki. Ma mi o taki san mi sabi. A man disi toch, te a e bari tapu wan asiboi, wan manu, wan uma, te a e kon, a e kon leki wan kromanti. Èn a e taki kromanti tongo, no, no. Un no teki mi so. Ma a e bari tranga. A e kon hebi leki wan kromanti, te wan kromanti e bari tapu wan sama. A e bari zodanig taki, èn moro furu te a bari kon, a yesi, a e sari, ma no sari a e sari, bika a lobi, a e krei te a e bari kon. A e bari bun tranga, a man dati a e si a e bigi te a man dati e kon. Toch? Den man, kon mi taki dati. A man dati, a wan wroko konfo. Abi sabi. Abi sabi, èn a abi tranga makti. Tranga, tranga makti. Ma a man disi, a no wan gron konfo san e waka tapu prasi. Na wan konfo san de a busi. Na fodu, nanga ingi disi, a busi den e waka. A busi. A no leki fa a fodu de, anga Aisa a fodu. Anga Aisa, san yu kan si tapu prasi, a lontu. No. Den man disi, a man disi, na ini a busi yu o si en. Sabi, a abi sabi, a abi koni. A e gi wroko. Te mi e taki wroko, leki fa mi taki. Iniwan konfo san e bari tapu sama, iniwan konfo san de, abi wan sabi. Abi en sabi, a no wan sabi. Abi sabi. Abi moro dan wan sabi. Ini konfo. No wan konfo no de san no abi sabi. Iniwan. Iniwan ingi, alamala san de, alamala abi sabi. Alamala. Son mi e prakseri, ah, mi kisi wan ingi, mi kisi wan kromanti, ah, no, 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 no. Sonten, sonten yu no sabi te yu tyari boskopu taki du so, du so, du so, du so. Na sabi fu e taigi san yu du. Na gron konfo, na gron ingi disi, toch, mensen. Te wan sani sonten mus pasa, toch? Dan yu o si a man disi e kon son leisi. Ma yu no o si a man disi altijd. A man disi na wan konfo san Na bijna leki wan, kon mi taki disi, sortu konfo mi kan poti en disi so. A man disi na wan konfo san no e bari kon taki so a e bari kon, i si a, i go a wan prei dan i si a bari kon. A no, i go a wan pranasi san i si a kon. No. Èn a man disi no de, kon mi taki, furu, leki fa yu abi omen Kromanti, omen Apuku, omen Naiza. No. I no abi furu fu den. Sonten, sonten yu abi wan, sonten, sonten yu abi tu of dri, ini a heri pranasi. Ini a heri pranasi. Daarom o de altijd tranga fu si son konfo. Bika a no ala konfo de furu leki fa mi taki a fosi, bika efu i go a wan prei, yu e si omen ingi bari. Efu i go a wan prei, yu e si omen Apuku bari, omen Kromanti bari kon. Na leki poti mi seni en fu a kaba. Na leki wan leba a man disi de. Ma a no a sani leki, un mus ferstan mi bun san mi taki o. A no a sani wroko san leba e du a gron ingi seti. No, no. Ma leki fa mi taki o, a man disi na leki yu abi wan fu, a leki fa yu abi wan leba. Toch? Ini wan bere, ini wan pranasi, ini a tu, ini a dri, ini a fo. Yu abi wan leba fu a heri pranasi. Un ferstan? Ma yu abi leba san de nanga tra sma, ma ini wan pranasi yu abi wan leba. Na leki a taki, leki fa yu abi wan gron ingi, wan gron ingi ini na pranasi. A so. Ma un sabi tu, na gron ingi disi toch. Te a e bari, a e bari moi tranga kon, moi tranga a e bari kon. A e leki fa mi taki, a e leki wan Kromanti, leki wan Apuku tu a e bari kon. Te a e bari kon, te a e kon taki en tongo. Te a arki bun, te a e taki, a e taki tu fasi. Na leki na a tongo fu a Kantasi, ma son sma no sabi, son man e taki a Kantasi na wan Kromanti tongo, a no wan Kromanti tongo srefsrefi. Den man e taki sani nanga den man, den no sabi san den e taki. Den e si, na tu tongo san e taki, na a fodu tongo nanga ingi tongo e moksi kaba, e meki wan. Den e yere e taki a tongo dati. Na sonten e yere a ingi, na sonten e yere a fodu tongo. Ma e moksi de. A so. Èn te a e taki, efu yu no abi yesi fu arki, yu no man ferstan en. A no taki mi e meki mi e gafa tumsi, mensen. Ma efu yu a wan obiaman, yu mus man taki ini wan tongo. Sanede mi e taki dati? Wan konfo kan waka yu tapu e bigin taki wan tongo, ma a man, a no wan tongo a wani meki sani. Want a sani dati de, mensen. Furu sma no sabi. Te yu no, yu e go a wan presi of yu stap a wan presi, wan sma bari wan sani, boer, yu e prakseri, ai! Na wan tongo e taki dape. A no wan tongo son leisi. Na wan meki sani. Èn den man dati, den sma, den kon a kon. Na a bakru, bo poti en na a fasi. Na a bakru, en na mas, en na enigste wan, kon mi poti en na a fasi so. A e meki tongo. En na enigste wan, a e meki tongo. Sanede a e du dati? A taki mi e popo fu a gron konfo go tapu ini a bakru. Ma dati wan bakru, a man dati a wan komedian. Wan bakru a wan komedian, a lobi plei. A man dati na moro grappig konfo san de plei. Na plei e plei. A man, a man kon tu, na wan bari, na wan meki wan tongo gi. Da yu san no sabi, san no abi a sabi, san no sabi tongo, toch? Dan yu o prakseri, a man e taki wan tongo dape, mensen. No, no te, dan e meki en. Sanede a man e du dati, na plei a man e plei nanga yu, a nanga obiaman. Luku o fara a obiaman de, efu a man kan sabi taki na wan tongo dape san e taki. Efu yu a tutu obiaman san sidon a bangi, san sabi ini wan tongo, dan yu o taigi en taki a no wan tongo yu e taki dape. Want efu yu a obiaman, dan yu sabi ala tongo, yu so man kon, yu so kon fu kai fesi. Kon taki, a kon taki Kromanti, a kon taki Loango, a kon taki Kansasi, a kon taki Ingi. Apuku. Leba. Mensen, we denki taki Leba na tongo. Leba a tongo na te i bari, dati na en tongo. I sabi toch. Dati na en tongo, i ferstan san i taki, te i bari, ferstan san i taki. Dan efu i no abi a sabi dati, dan yu o kisi. Daarom, te a gron, we tapu a tyiman, you know, we taki gron ingi no. Toch? Te a gron ingi e bigin taki. Dan yu o sabi, want dan yu sabi taki a ingi, yu sabi taki na a fodu tongo. Èn un mus sabi taki a sabi fu taki tongo. A no wan zomaar sani taki, ei, yu si na buda, yu man taki wan tongo gewoon, brum, o bigin taki. Nee. Te yu bigin taki tongo, toch? Dan na a konfo dan yu tai koko, dan yu o taki. Gewoon so, yu no man taki wan tongo, efu wan man taki wan tongo, gewoon dan mi taki a bun, dan yu leri wan sani, yu leri a taal. Na leki yu kan go yu leri Engels toch, yu go leri Engels, yu go leri Frans, dan yu leri toch. Dan a man dati leri a taal gewoon. Dat betekent, a no a konfo dape, na a man dape. Dan na a libisama dape. A man leri wantu sani, a man taki. Wan meeste fu a leri den man e taki, na wantu sani nomo den man e taki, wantu regel wan den man sabi. Te konfo no de. Ma te konfo de, dan yu luku na a tongo de tra fasi, na leki te den man leri. A no a sem sani san den man lobi taki, you know, ini a Kromanti taal. Meeste geval, yu abi wan lo man san e taki Kromanti. San, na leki fa a bakru meki en tongo, a leki san a sma meki den Kromanti tongo fu densrefi. Yu ferstan? Ma na dati a tori na fu a gron ingi, mensen. Gron ingi na wan rustig konfo, a man dati, mi no si a man ete bari tapu wan libisama. Omdat sanede, kande mi no waka furu na prei, omdat mi no e go a prei, mensen, omdat a no bun. Maar mi no miti wan sma ete san e kisi wan e bari na en tapu ete. Mi wani feni en graag, mi wani meki en leuk. Feni wan sma san kon taki mi no tan feni. Wan sma waka na mi, kon na mi, dan a abi wan gron konfo, wan gron ingi, dan a bari kon, dan a man e kan taki na tongo fu en. Sanede mi e taki dati, omdat sanede, den konfo dati, mi no taki, na, mi o kon taki, na zeer zelden yu o miti den. Yu mus abi geluk fu miti den. Zeer zelden. Na leki a Dyumakama. Toch? Na zeer zelden yu o miti den man dati. Yu no miti den man dati gemakkelijk. Yu o prakseri taki, ai, yu o go a wan prei dan yu o miti wan Dyumakama. Nee, nee, nee. No meki, mensen, so wan lo sma e denki taki yu kan waka na wan prei dan yu o miti ala den konfo disi. Yu mus luku bun te yu e go a wan prei so, wan prei toch. De meeste konfo san yu e si tapu wan prei. Ingi, Leba, Aisa, Fodu, Kromanti, Apuku. Dati na den konfo, kande wan den san mi e maki. Anga bakru. Toch? Den man dati yu kan si. Ma te yu go, yu no o si a Luangu. Yu o si Kantasi tu. Toch? Dati yu o si son leisi. Son leisi yu o si a Kantasi. Na gron ingi, yu no o si en. Na Dyebri Gado, kande yu no si en tu. Yu si wan Kromanti, ma Dyebri kande yu no si a Dyebri. Te yu o si den man disi, te yu o si Kantasi, yu o si a Dyebri, toch? A gron ingi, toch? Anga den trawan san mi no kan nen. Dan na a wan obia prei yu o si den man dati. Wan obia prei. Wan man san, wan obiaman e gi wan prei, dan yu o si den konfo dati. Kande sonten yu si a Dyumakama. Kande yu no si en tu. Want a no taki den konfo dati no de, mensen, no ferstan mi bun. A no taki dati den no de. Maar den man disi no lobi sori densrefi zomaar. Den no lobi bari kon zomaar. Sanede? Omdat te den man disi e kon, den man kon fu wroko. Den man no kon fu kon prei show, kon gi show. Mi no e taki dati den tra konfo na show den kon gi. Ma son sma e teki den meki show. Yu sabi toch? Ma no show. Èn dan yu no si den man disi. Den man no kon, te den man e kon, dan den man kon wroko, den man e kon du san den mus du, dan den man e gwe. Den gronkonfo san mi taki a fesi, toch mensen. Na konfo san yu musu sabi fa yu e go anga den. Yu mus sabi taki yu dyari, yu oso mus de na a fasi. Anders yu o si den man disi, yu o kisi problema anga den. Solanga den sani dati de na a fasi, dan yu no abi problema nanga den man disi. Yu no abi, no. Yu no o si den. Yu sabi toch, yu no o si den. Taki den o kon sori densrefi, la, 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 so. Enigste sani san yu o si na Aisa. San o tyari boskopu kon gi yu. Ma a fodu nanga a Aisa fodu. Tenzij yu abi problema ini a famiri nanga Aisa fodu, dan yu o go si den man disi. Ma gewoonweg, nee mensen. Srefsrefi, srefsrefi, srefsrefi yu no si den sani disi. Omdat zij de, den man disi na konfo san no abi sani san den toobi sama of abi furu sani fanowdu. Mensen. Mensen, mi kon na a kaba, mi wani bari un alamala tapu Facebook odi, wan bigi bigi odi tide, un alamala san de dape. Mi o kari nen baka san mi kan leisi, Saskia Marengo, Ronnie Vien, Gerald Ural, John, Kenneth, Michael, Euro, Carlo. Un alamala san de dape san mi no kari nen, mensen. Un no neem mi kwalijk. Un no neem mi kwalijk, kon mi scroll baka go. Hadley, Meerzorg, Mari. Mi no man leisi a nen dati, omdat a sani de so feri. Philips, Overtoom pikin, un alamala, Makela, un alamala dape, Franklin, Gerald Ford, un alamala tapu Facebook, mensen, mi e bari un alamala odi. Èn odi, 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 lespeki nanga saka fasi, mi taki un grantangi di un kon arki a program Akomfo na wi sani, mensen. Disi ben a program Akomfo na wi sani, disi ben de Gino Field, mi na wan obiaman. Mensen, mensen. Un no neem mi kwalijk. Mensen, un no neem mi kwalijk. Mi na wan obiaman, omdat zij de, mi plain e taki suma na mi. Mi no e kibri misrefi baka wan. Mi no e kibri misrefi ini wan kroskasi, mensen. Mi na plain, mi na wan obiaman, wan trutru para obiaman, wan kawna obiaman, èn mi obia na wan abi en, a no mi abi en, mensen. A no mi abi en, na tata sende kon gi mi. Mi no bai en, a kisi mi kisi en. Èn un alamala mus meki gebruik fu en, mensen. Un no mus syen, un no mus syen, mensen, un no mus syen srefsrefi. Te un abi fanowdu, un kan bel mi. Mi de dyaso ini United States of America, in New Jersey. Mi e yepi un ala sma, a no trobi efu yu gudu, efu yu pina, mi no abi moni fanowdu. Mi no abi yu moni fanowdu. Mensen, te yu e bel mi. Mensen, mi e lafu. Ma mensen, mi o taigi un wan sani. Mi no abi moni fanowdu, mi no e aksi moni. Mi na a wroko disi den e taki a social werk. Mi na wan vrijwillig wroko mi e du. Mi lobi a wroko fu a tata, a daarom mi e du en, èn mi lobi fu du en. Èn mi e du en krin mi anu, krin mi ati, mensen. Èn so, a tori mi e lafu, mensen. Ai, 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 oké, mensen, oké, oké, oké. Mensen, na konfo e lafu so, ma mensen. Na, e lafu wan tori, mensen. Wan tori e lafu. Bika wan tori e taki dyaso. Ma mensen, lobi switi tapu a dei disi, un teki a so de na a fasi. Èn mensen, un mus sabi, un subscribe gi mi channel tapu YouTube. Èn un share a program disi tapu Facebook. Radiostation Akomfo na wi sani o de baka ini paar minuten, so dati mi kon luku san psa nanga en. Ma a website na, mi o seni wan website gi unu na, a website na www.akomforadiostream321.com. Èn a de beluister eenmaal 24 uur, so leisi a wan probleem de, ma a de beluister, mensen. Èn efu un abi wan sani fu aksi mi, mensen, of un wani mi taki abra wan sani, of un yere wan sani, dan un no sabi fu en, dan un wani mi taki abra en, un seni en kon tapu mi email, Facebook, website, dan mi sa behandel en, mensen. Mi e bari un alamala switi odi, èn un abi wan blesi switi dei tide. Grani, lespeki gi un alamala, gi den konfo fu unu san de a lontu. Lespeki, lespeki. Mensen, un sabi, lespeki na mama fu obia. A so a de, mensen. Lespeki na mama fu obia. A so a de, mensen. Mensen, odi, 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 odi.